Khua tăt, khua tăt ñu thâo blŭ lĕ. Čang blŭ hă? Kơ ƀuh hă? Blŭ mă, mơ̆ng Thái Quốc, arăng lăng hlâo anai, kơ čang blŭ. Hrơi anai jing hrơi 20, mlan 9, drơi pioh dơr kơ tơlơi krŭ kơdơ̆ng drơi. Snăn drơi ngă laih anŭn drơi lăng jih jang tơlơi truh kơ djuai ana drơi. Tơlơi kơ Yuan dŏ ngă kơ drơi, mă lŏn pưk hma drơi, ƀing djai mă krư̆, mă čăm, mă biêng ană ƀôn sang drơi, snăn drơi tơ anai kơgŭ, laih anŭn srăng ngă bruă hăng phung ala čar ta jing ngao, hăng phung pơnam Mi, hăng UN, laih anŭn drơi tui duah êlan, čang kơ mâo tơlơi mkra kơ djuai ana drơi, ih ngă khul hơjăn drơi pô. Snăn drơi gir sa ai, đăm hmư̆ Yuan ôh. Ñu dŏ ngă kơ drơi mơ̆ng mdei ôh, snăn mơ̆ng drơi mơ̆ng mă wĭt lŏn ala drơi kah, snăn tơlơi kơtư̆ juă, tơlơi arăng bi rai drơi ñu srăng mdei. Snăn tơdah drơi mơ̆ng mâo dưi ôh, snăn drơi srăng rai luč, snăn drơi sa ai đăm hmư̆ diñu ôh. Mbĭt hăng phung bruă drơi kơ anai. Snăn tơlơi kâo pơtă kơ diih kơ anŭn dŭm anŭn lĕ čăk lu. Bơni ih lu. Mơ̆ng Raleigh, lĕ specialist anŭn kơ pô kơ drơi jing Harry Media kơ pô pơpŭ anai. Sang kâo bơni laĭ čăk Aê Diê, Aê Diê sang tŭk tơlơi kơjing, kơ djơ̆, yang ăt srăng pơpŭ ta, yua anai, hmâo săk drĕč ung ayŏng adơi, găp djuai ñu, găp djuai ngao dih, găp mă bruă. Laĭ čăk kơ ñu, hmâo ta. Snăn drơi čang klah čun biă kơ tơlơi bơni, kơ drơi hmâo dŏ anai anŭn. Yang mă Aê Diê ăt mơ̆ kơ jang laĭ čăk. Phung jih jang drơi sa ai, drơi păk mbĭt, ngă mbĭt. Yua dah kâo čang rơmang sang Ơi Adai drơi hmâo tơlơi dưi, kơdưn hĭn kơ anŭn. Čang kơ mơnuih drơi nao, ñu kŭp kơ tơlơi čang anŭn. Ñu ƀu tơnap kơ drơi sang Ơi Adai. Snăn drơi nao hlăm hră, kâo thâo kơ ană čô Aê Diê, lĕ pŏk tơlơi mơñum mrô klĕ. Snăn kâo lĕ ƀuăn ta, ai, sa ƀai lu, ƀai, snăn, ya, kơ ih bang, phung bruă kơ ƀai kla ta, lĕ ŭt jum, lĕ khăp kơ bruă Ơi Adai, lĕ bruă kơ ƀai kla, sĭt sĭt kơ kâo lĕ phung bruă kơ ñăp. Ơi Adai sĭt sĭt kơ kâo, năng lăp ôh, kơ ñăp ta, kơ Ơi Adai mơ̆n, sĭt sĭt kơ Ƀuăn laih, lŏn čar dŏ anăp plei pla, ka dih laih, kơ ƀing ta. Djŏp djuai mơnuih, lŏn tơnah anai. Ñu jing mơnuih, ñu jing djuai, ñu kah dih, lŏn čar djuai mơnuih, lŏn ƀing. Lăm mơ̆ng hră bruă mơnuă. Črăn 17. Lăm ƀing 20. Yơh, mơ̆ng guah anai ta kiăng kơ pơmĭn ƀĭt kơ tơlơi hiăp Ơi Adai, sa tơlơi, sa ai mơta ta. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ama, hăng Yang Bơngăt Hiam. Hlâo čô jing čô Ih, Yêhôwa. Ơ Yang kơ abih bang yang kâo, kơ abih bang kâo. Ơ phŭn tơlơi hơdip hlŏng kâo, ơ phŭn tơlơi dưi abih bang bruă hăng tơlơi hơdip anai. Ơ Ama, Ih Ơi Adai, Ih kah pap Ih, Ih kơ mơi, Ih kơ Ih, Ih kơ mơi, Ih kơ Ih, Ih kơ mơi, jua sŏk hăng, Ih kơ mơi, Ih kơ mơi. guah anai kâo tŏng krah kơ anăn anih, kơ bruă ană plei pla ih hmâo pha laih kơ ñu sa boh anih, kiăng kơ pioh bruă ană plei pla. Ñu ƀu wơ̆t wĭt ôh. Blung hlâo kơ ñu kiăng pioh mơ̆ng bruă kơ čar pal ih, jing phŭn kơ ih. Kơ mơ̆ng sa ai sa pran jua, rơ̆t gŏp hăng bĭt pran jua kơ mơ̆ng pioh mơ̆ng ƀuh mơ̆ng hră ih. Ƀiădah ih jing Ơi Adai kơ mơ̆ng, ơ hmâo tơlơi dưi abih bang bruă. Ơ Ama, kơ mơ̆ng dŏ ăp kơ yua kơ ih kơ anai. Yang hiam mơ̆ng ih dŏ bĭt kơ mơ̆ng, mơ̆ng blŭ kơ tơlơi hiăp anai. Pŏk pran jua kơ rĭm čô kơ mơ̆ng, kiăng kơ mơ̆ng thâo blŭ klă ah. Tơlơi hiăp ih hơdơr hrăm kiăng kơ mơ̆ng dưi mă tŭ, yă pioh gưt tui kiăng kơ mơ̆ng dưi thâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi hiăp ih sĭt brơi ơ Ama, sĭt brơi ih thâo klă laih, laih ƀiă ƀu wăt Ama, ƀu năng lăk ih pap brơi, kơ Ama ƀuh kơ ih, Ama kơ ih kơ anŭn. Laih ih djru mơ̆n, mơ̆ng mơ̆ng tơlơi hiăp anai ơ Ama. Yang hiam mơ̆ng ih dŏ tŏng krah kơ mơ̆ng mơ̆ng anai. Ih pha brơi tơlơi thâo tơlơi kơnâo kơ ană, dŭm tơbiă đĕ pơhiăp anai mơ̆ng ih ơ Ama. Ih suôt đĕ yang sat Satan tơbiă đĕ mơ̆ng ih anai, kơ pran jua rĭm čô kơ mơ̆ng. Năng yang hiam mơ̆ng ih kơ bĭt anai, mơ̆ng mơ̆ng trơn tăp. Anăn ană ih, ơ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai, amăng guah anai ta kiăng hmư̆ hrŏm hơbĭt kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ng hră tơlơi hơduah đăp 104, mơ̆ng 1 truh kơ 25. Tơlơi anai jing kơ tơlơi bruă Khua Yang Ơi Adai ñu pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn ñu gim rông kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn ñu pơgang brơi kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Anŭn pơhiăp tơlơi hơduah đăp 104, mơ̆ng 1 truh kơ 25, ñu ră ruai tơlơi anŭn. Tui anŭn, ta thâo klă klă, amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing sa tơlơi yôm phăn biă mă, amăng hiăp Ơi Adai ta thâo đing hrŏm hơbĭt, đing hrŏm hơbĭt, kiăng kơ ta thâo truh kơ tơlơi pơhiăp ñu anŭn. Tui anŭn amăng kơ tơlơi hrăm anai jing kâo ruah kơ jơlan phŭn ñu lĕ, yua dah kơ ta hmư̆ kơ pơhiăp anŭn, laih anŭn kâo ruah jơlan phŭn anai ñu djơ̆ kơ tơlơi ta či hmư̆ pơhiăp anŭn, laih kiăng ta thâo kơ bơni ñu. Jơlan phŭn ñu lĕ, anŭn yơh, tơ ƀing gih dưi ƀơ̆ng huă trơi laih, brơi kơ ƀing gih hơdơr pơpŭ, bơni kơ Yêhôwa Ơi Adai ƀing gih yua kơ ñu hmâo pha brơi laih kơ tơlơi hơdip ƀing gih. Amăng hră Mơñă, črăn 8, jơlan 10. Anai yơh jing tơlơi hơdip ƀing ta. Thâo brơi ƀing ta, tơdah ƀing ta dưi ƀơ̆ng huă trơi laih, kiăng kơ ta thâo hơdơr bơni kơ Yêhôwa. Yua ñu pô yơh pha brơi kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Lơ̆m ƀing ta laih ñu pô yơh pha kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Lơ̆m brơi ƀing ta thâo bơni kơ ñu kơ abih kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Yua dah amăng tơlơi anai jing kơ tơlơi laĭ lĕ kơ ƀing Israel đưm dih, laih truh kơ ƀing ta ră anai kar mơ̆n. Rơnŭk Israel đưm dih, Ơi Adai brơi kơ ñu ƀôn čar Kanaan. Anŭn Ơi Adai pơtă ñu, ƀing gih mŭt amăng čar Kanaan, ƀing gih dưi ƀơ̆ng trơi. Čơnap weh bai laih ƀing gih anăm wơ̆t ƀing kơ Ơi Adai, brơi ƀing gih bơni kơ Ơi Adai. Anai yơh tơlơi anai ăt kar mơ̆n, bơni Ơi Adai, Ơi Adai tač čô ƀing ta dưi truh pơ čar, ƀing anai ƀu hmâo prăk ôh, sĕ anai ñu, ba lĕ ană Israel. Lĕ anŭn tơbiă mơ̆ng pă lĕ, tơbiă mơ̆ng Ơi Adai pô. Anŭn yơh, ta thâo krăn kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Hrơi blan tŭ, mơ̆ng Ơi Adai dih, Ơi Adai pô hriŭ jing. Tơlơi mơyang tơlơi dưi ñu, hră phŭn dơ̆ng ñu laĭ lĕ, črăn 1 êlan 20. Tơlơi mơyang Ơi Adai pô hriŭ jing, abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng Ơi Adai dih. Wơ̆t kơ amăng lŏn tơnah anai. Abih bang čư̆ čan, kyâo kâo, hlâo mơnơ̆ng, rŏng ruai. Laih anŭn wơ̆t kơ ană mơnuih ană ta. Ñu pô hriŭ jing. Ñu jing pô mơyang, ta ƀu dưi ƀuh kơ ñu. Tơlơi mơyang ñu ta ƀu dưi ƀuh kơ ñu. Yua dah Dawid laĭ, tơlơi mơyang kơ mơi ƀu dưi ƀuh ôh. Yua dah Tơlơi hơgŏm kơ tơlơi ñu gŏm dơ̆ng jăn anŭn. Hăng Yang Hrơi mơ̆n. Ta ƀu thâo lăng ôh Yang Hrơi. Ñu yơh. Ta ƀu dưi ƀuh ôh kơ Yang Hrơi. Ta ƀu dưi lăng ôh. Ñu yơh tơlơi Yang Ơi Adai. Ta ƀu ƀuh, ta kơnơ̆ng kơ ƀuh abih bang nong ñu truh jing đôč. Kơ ñu jing yom biă mă ta ƀuh glaĭ kơ abih bang nong ñu truh jing. Tui anŭn amăng abih bang bruă ñu pơjing, ta thâo krăn. Tơlơi ñu hmâo pơdah laih kơ abih bang bruă anŭn. Tui anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ta ƀuh glaĭ. Ană mơnuih ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ñu brơi ƀing ta jua angin. Jua angin yơh ta dưi sŏ pran. Ta dưi hmâo tơlơi hơdip. Laih jua angin, tui anŭn yơh ñu ăt jing ding kơna kơ bruă ñu mơ̆n, pơala kơ bruă ñu. Angin hăng apui anŭn. Tui anŭn yơh ñu brơi anŭn lĕ jing kơ bruă Ơi Adai yua kơ bruă anŭn. Ta ƀuh glaĭ pơtăng tơnah amăng lŏn tơnah anai. Lŏn čar pă ƀu thâo huĭ ôh pŭ Ơi Adai, ƀu gưt asăp Ơi Adai, ƀu ngă tui kơ tơlơi juăt tơlơi phiăn Ơi Adai. Ơi Adai brơi angin. Ta ƀuh glaĭ, gŭ thel. Ruah. Laih anŭn apui. Ta ƀuh lu lŏn čar hmâo tơlơi truh anŭn. Tơlơi anŭn jing Ơi Adai brơi kơ ta thâo krăn. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai krăn brơi anŭn. Anŭn ta ƀuh glaĭ sĕ apui. Lŏn čar pă ƀu thâo gưt asăp. Lŏn čar pă tơlơi lăm rai. Sĕ tơlơi sơbưm gum rơ. Ta ƀuh laih kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo ia hơjan, hmâo tơlơi hơdip. Truh lĕ lŏn tơnah anai. Ñu čem kơ abih bang kơ hlŏm mơnơ̆ng. Ñu ia. Kơyâo tâo čư̆ čan hơdip mơ̆ng ia. Ană mơnuih ta hơdip mơ̆ng ia. Ñu brơi ia yơh jing kơ tơlơi hơdip ană mơnuih anăm ta. Ană mơnuih anăm ta tơdah ƀu hmâo ôh ia ƀing ta ƀu dưi hơdip ôh. Abih bang kơyâo tâo čư̆ čan amăng lŏn tơnah anai hơdip. Ia, ăt tơkai mơ̆n. Tơdah pơkah kơ ia. Tui anŭn ta thâo krăn kơ tơlơi yom Ơi Adai brơi kơ ƀing ta anŭn. Tui anŭn yơh, Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta jing mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Mơ̆ng ia hơjan yơh, tơbiă đơi boh čroh, đang hua, ñăm tăm ƀing ta dưi yua ƀơ̆ng. Anŭn yơh jing mơnơ̆ng Ơi Adai čem brơi ƀing ta. Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ yang hrơi. Ñu čang hmâo tơlơi bơngač kơ tơlơi hơdip ană mơnuih. Laih ñu hmâo pơkah hrơi, ñu hmâo brơi mlam. Mlam yơh ană mơnuih ta pơdơi, hlŏm mơnơ̆ng tơbiă ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng huă. Laih anŭn mlam, hlŏm mơnơ̆ng glaĭ, anŭn tơbiă đah hrơi, hlŏm mơnơ̆ng glaĭ ñu pơdơi ñu laih ană mơnuih ta tơbiă ƀơ̆ng huă. Ñu hmâo brơi hrơi blan, čang thâo krăn kơ tơlơi thŭn blan, ñu hmâo pha brơi kơ ƀing ta kơ amăng tơlơi anŭn. Anŭn yơh, sĭt nik yơh, ta ƀuh klă đah. Ơi Adai ñu, tơdah ñu mă đuaĭ jua angin, abih bang ƀing ta či wơ̆t glaĭ kơ amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh, abih bang hlŏm mơnơ̆ng či wơ̆t glaĭ amăng lŏn tơnah anai. Tơdah ñu brơi glaĭ angin, brơi glaĭ ta dưi hmâo kơ jua tơlơi sŏ pran, laih anŭn ñu jing glaĭ ta dưi phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo glaĭ mơ̆n. Tơlơi anai yơh tơdah ƀing ih lăng kơ kiăng plah čun tĕk ƀing ih lăng hră. Tơlơi Adoh Đăp 104 anai mă mơ̆ng 1 truh kơ 31 ñu ră ruai tơlơi anŭn. Ñu ta bơni kơ Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai hmâo brơi kơ ană mơnuih ƀing ta yom pơphan biă mă. Jua sŏ pran. Jua sŏ pran kơ ƀing ta, ih lăng hră Bruă Mơnuă, črăn 17 anai. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo jua sŏ pran tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn jing phŭn yom kơ ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai hmâo pơjing laih kơ ƀing ta jing ană mơnuih anŭn. Ñu brơi kơ rĭm čô djuai mơnuih. Ñu hmâo guai lŏn ñu. Guai lŏn ñu. Anai yơh ta rơngot. Rơngot kơ lĕ. Ƀiădah guai lŏn ta Ơi Adai pha brơi laih kơ ƀing ta. Amen. Rĭm djuai. Ih lăng mơ̆ng hră Bruă Mơnuă črăn 17, 25 truh kơ 26 ñu ră ruai kơ Ơi Adai brơi ta jua tơlơi hơdip. Laih anŭn Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo guai lŏn. Guai lŏn ta anai yơh, Ơi Adai ñu kă pha abih bang djuai mơnuih lŏn tơnah anai. Tơlơi anai yơh, jing sa tơlơi ta ƀuh lĕ, tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai, abih bang mơnơ̆ng jing amăng ngŏ adai wơ̆t lŏn tơnah. Ñu hmâo pơdah laih, ta ƀuh laih kơ abih bang mơnơ̆ng ta ƀuh mơ̆n. Laih ñu ăt brơi kơ abih bang mơnơ̆ng dưi hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn ñu dưi pơgang brơi, laih anŭn ñu brơi kơ tơlơi ană mơnuih ta rĭm lŏn čar, rĭm djuai hmâo lŏn čar ñu pô, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip ñu, tơlơi anŭn kiăng kơ pơdah kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai kiăng kơ ta thâo bơni kơ Ơi Adai. Amen. Anŭn yơh jing ta ƀuh kơ tơlơi yom pơphan biă mă. Anŭn yơh Bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta thâo klă đah. Tơlơi yôm pơphan biă mă ta pioh mơ̆ng kơ hrơi anai. Anai jing bruă kơ ană plei pla. Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta. Hmâo anih anai yôm pơphan biă mă yơh. Yơh, kâo đaŏ Ơi Adai ƀu lui laih ôh kơ bruă ta rơkâo kwưh anai. Tơdah Ơi Adai ƀuăn laih, Ơi Adai pha laih, lŏn čar kơ rĭm čô ƀing ta, rĭm djuai mơnuih. Tơdah amăng hră anai Ơi Adai ñu ƀuăn brơi ta, ƀing ta lăng amăng hră Mơñă črăn 27. Hră Mơñă črăn 27. Ơi Adai či tơm pah kơ hlơi pô ñu rĭ guai lŏn mơnuih jum dar. Ta đah mơ̆? Ơi Adai pô či tơm pah kơ hlơi pô rĭ guai lŏn. Anŭn guai lŏn kơ Ơi Adai hmâo pha brơi laih kơ mơnuih jum dar. Hrơi anai, mông anai. Ta đaŏ ană Ơi Adai, Ơi Adai či brơi ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ơi Adai ƀu brơi ôh ƀing mơnuih. Kơ mơnuih pơdrŏng, mơnuih tơjuă ƀing ƀun rin. Plah sua kơ ngăn ƀing ƀun rin. Hră Ơi Adai ñu laĭ plah đah. Tơdang kâo hmư̆ kơ asăp gơñu ur krao, kâo pơtrŭn nao pơ ƀing gih. Anŭn yơh amăng tơlơi anai, ta đaŏ Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta hmâo sang Ơi Adai kơ bruă anai. Anŭn yơh amăng abih bang bruă anai blung hlâo brơi ta thâo đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ƀing ta lŏn ia ta pô kơ Việt Nam adih. Ơi Adai či brơi. Samơ̆ abih bang bruă blung hlâo anŭn ta ƀuh kơ abih bang dram gơnam Ơi Adai dăp dăng brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ta thâo hơdơr bơni kơ ñu bĕ. Hơdơr bơni kơ ñu yơh jing sa kơ tơlơi yôm. Tui yơh, Dawid ñu laĭ, ơ ƀing mơnuih tơpă, ơ ƀing mơnuih tơpă, adoh bơni kơ ñu bĕ. Pĕ gong, gư̆ đing, bơni hơơč kơ Khua Yang, sa tơlơi adoh phrâo hiam bĕ, bơni kơ ñu bĕ. Trŭn amăng tơlơi anŭn tơdah ih lăng amăng hră Tơlơi Adoh Đăp, črăn 33, mơ̆ng 1 truh 3 anŭn. Anai yơh ơi Dawid. Ñu bơni kơ Ơi Adai yua dah tơlơi hơdip Dawid ñu thâo krăn Ơi Adai dŏ ƀĭt hăng ñu, ñu đaŏ kơnang Ơi Adai djăp mơta bruă. Mơ̆ng ñu dŏ kiăng wai triu, ñu đaŏ kơnang Ơi Adai. Abih bang bruă Ơi Adai dŏ ƀĭt ñu, dŏ ƀĭt ñu, truh kơ ñu ngă tal, truh kơ tơlơi ñu dlăng wan, tơlơi anŭn. Ñu ƀuh glaĭ yôm phăn Ơi Adai djru kơ ñu anŭn. Ñu ƀu wơr bĭt ôh, ñu bơni kơ Ơi Adai hăng abih bang. Ăt kar kaĭ mơ̆n ƀing ta brơi ƀing ta thâo. Bơni kơ Ơi Adai yua dah Ơi Adai brơi laih kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă ñu hrih jing hăng ngŏ adai wơ̆t lŏn tơnah anai, lŏn wơ̆t kơ abih bang hlô mơnơ̆ng prŏng rai ană ƀing ta ñu hmâo dăp dăng laih. Anŭn yơh jing phŭn bruă anŭn jing bruă mơ̆ng Ơi Adai pô. Ih lăng hră Rôm, amăng črăn 11, lơ 1 anŭn. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai sơsai laih. Rơngiao kơ, ƀu hmâo rơngiao kơ pô păng. Anŭn yơh jing brơi kơ ta thâo bơni kơ Ơi Adai. Anŭn yơh Dawid ñu laĭ kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo bơni kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ laĭ kơ ñu pô ôh, ta ăt kar kaĭ mơ̆n, amen. Brơi kơ ta thâo bơni kơ ñu. Dawid ñu laĭ, hơdôm sui kâo dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anŭn, kâo či adoh bơni kơ ñu hăng abih tơlơi hơdip kâo, tơl abih tơlơi hơdip kâo. Ăt kar kaĭ mơ̆n ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, ană čô Ơi Adai. Brơi kơ ta thâo bơni kơ Ơi Adai hăng abih tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi jơlan ta. Yua kơ jua sŏ pran tơlơi hơdip, yua kơ mơ̆ng ñu pha brơi ƀing ta. Amen. Tơlơi hơdip mơ̆ng ñu pô. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hơdơr bơni kơ ñu, brơi ta či ƀuh kơ ƀuh. Tui anŭn, ƀu djơ̆ laĭ kơnơ̆ng kơ ƀing ta adoh bơni kơ ñu đôč ôh. Brơi kơ ƀing ta bơni kơ ñu djăp mơta bruă. Ơi Pôl ñu laĭ klă rơtah, ơi Pôl. Amăng hră 1 Têsalônik črăn 5:18. Ñu laĭ, brơi kơ abih bang ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist thâo bơni kơ Khua Yang djăp mơta bruă. Djăp mơta bruă ƀing ta ngă brơi kơ ta thâo bơni kơ Khua Yang. Ơi Pôl ñu laĭ klă rơtah ƀing ta jing ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Djăp mơta bruă laih. Mơsĕ hăng bơni kơ Ơi Adai mơsĕ hăng tơnah kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta anih kơkuh pơpŭ anai. Anŏ anih anŏ kơ bruă ană plei pla anai. Ơi Adai brơi ƀing ta anai. Hrơi anai ta bơni kơ Ơi Adai. Amen. Amen. Tơlơi anai Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun kơ ƀing ta, kơ ta či ƀuh kơ hlơi pô ñu thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai, gưt asăp Ơi Adai, Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun hiam kơ pô ta gưt asăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh, tơdah ƀing ta blơi sang, ta blơi dêh, ta ngă ƀơ̆ng huă kơ amĭ ama, hơdơr kơ ană tơkeng, hơget bruă ƀing ta ngă djăp mơta bruă, brơi ta yua anăn Khua Yang Yêsu Krist. Kơkuh pơpŭ kơ ñu, ư ang kơ anăn ñu. Anŭn yơh jing tơlơi khăp, tơlơi pap. Yua kơ phăn ngă, ƀing ta ƀing anăp Ơi Adai. Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta, ƀing ta bruă ñu. Amen. Amen. Anŭn yơh jing kiăng kơ hrăm kơ ƀing ta amăng tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng, tơdah ƀing ta bruă ƀing ta mă bruă anai. Ră anai Ơi Adai pha brơi ƀing ta jua sŏ pran. Ta hmâo tơlơi hơdip, ta suaih pral. Ta hmâo bruă, ta hmâo prăk kăk, ta ƀu ƀuăn wĭt ôh kơ Ơi Adai. Brơi kơ ta hơdơr kơ črăn 10 kơ ñu. Amăng anŭn yơh tơdah ih lăng amăng hră Lêwi, črăn 27, črăn 30. Brơi kơ ta thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai amăng črăn 10. Bruă mă ƀing ta ngă. Ta anăm ĕp tih hŏ, ta lĕ, ô, prăk anai, anai mơ̆ng kâo pô lĕ hmâo ôh, tơdah Ơi Adai mă đĭ jua tơlơi hơdip ƀing ta. Ta ƀu thâo hơdip ƀing ta. Ta ƀu hmâo bruă mă ƀing ta. Ta ngă laih. Amen. Amen. Laih dơ̆ng, tơdah ƀing ta abih bang bruă ƀing ta mă, rơnŭk đưm dih pơ plơi pla. Ta ngă đang hua boh čroh čăp ta. Amăng abih bang bruă anŭn yơh, jing blung hlâo. Ta khŏm mă boh čroh hlâo hlăng yơh, ta nao pioh kơ bơni kơ Ơi Adai amăng sang kơkuh pơpŭ ñu. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi juăt, tơlơi phiăn Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, jing ană čô ñu. Ƀing ta khŏm hluh črăn 10, boh hlâo hlăng. Boh hlâo hlăng, ih lăng amăng hră Mơñă črăn 26, 2, ñu laĭ kơ ƀing ta tơlơi anai. Ră anai ta dŏ čar Mi. Ta ƀu hmâo ôh ngă hmua adai. Amen. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta mă bruă công ty. Công ty anai ñu jing hmua adai kơ ƀing ta. Blung hlâo amăng, ta mă hrơi kơm anai. Mô tô 400, pô mô tô 400. Ih mă yơh, amăng anŭn jing 40, boh hlâo hlăng, ih yơh, yơh sang Ơi Adai. Anŭn bơni kơ Ơi Adai mơsĕ hăng sang Ơi Adai lŏm kơ Krist. Amăng akŏ thŭn rĭm blan gơmơi ƀu lui amăng akŏ thŭn, abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing djă bruă. Blơi braih, blơi hra, blơi ngŏk, blơi ia, blơi boh čroh, ta hmâo anŭn, boh arăng, ta hmâo. Anŭn ñu jing bruă Ơi Adai, kiăng kơ ƀing ta jing pô khăp kơ ñu, ană čô ñu, khŏm ngă tơlơi kơ ñu tă tăn. Anŭn ñu jing bruă yom kơ ƀing ta jing pô đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh, ơi Pôl ñu laĭ klă đă, abih bang ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu khŏm bơni kơ ñu djŏp djŏp djang ta mă, ƀiădah abih bang bruă anŭn ƀu djơ̆ mơnơ̆ng mơ̆ng ta pô ôh hmâo, ñu yơh. Ƀu djơ̆ mơnơ̆ng ta pô ôh hmâo. Ta thâo krăn klă mơnơ̆ng anŭn jing tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai, hră Rôm črăn 11, jơlan 36. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng anŭn tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Kơ ñu brơi kơ ta thâo klă đah anŭn. Yua tơlơi anŭn yơh jing tơlơi kơ ƀing ta thâo, ƀing ta thâo hluh, ta thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai anai. Abih bang bruă ta ngă, ta pơyơr anŭn. Ta ngă mơak kơ Ơi Adai. Ta ngă mơak kơ Ơi Adai bruă. Dawid ñu laĭ klă đah. Kâo pơmĭn kâo ngă mơak kơ Ơi Adai. Hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 14, črăn 34. Ñu ngă mơak kơ Ơi Adai. Ñu ăt kơ Ơi Adai mơ̆n. Kiăng ta ngă mơak kơ Ơi Adai. Laih anŭn Dawid ñu gưt asăp Ơi Adai. Ƀing ta ăt kơ mơ̆n brơi ƀing ta gưt asăp Ơi Adai. Hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 33, 1c. Anŭn yơh Dawid ñu gưt asăp Ơi Adai. Ƀing ta ăt kơ mơ̆n brơi ƀing ta gưt asăp Ơi Adai. Sĭt nik, abih bang bruă ƀing ta thâo hluh, ta thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Boh hlâo hlăng, črăn 10, djŏp ta, ta bruă ta pơyơr bơni kơ Ơi Adai. Ñu ƀu rơngiă ôh. Ñu ƀu rơngiă ôh kơ tơlơi anŭn. Ƀing ta či pơ̆ng glaĭ kơ tơlơi anŭn. Ñu ƀu hmâo rơngiă ôh. Tơlơi anŭn jing Ơi Adai kiăng lăng pran jua ta. Ta či mă kơ ta plih. Anŭn yơh, Ơi Adai ñu laĭ klă, klă đah. Abih bang bruă ta bơni ñu ƀu rơngiă ôh. Ñu ƀuăn brơi kơ ƀing ta amăng kơ tơlơi anăp anai. Ñu laĭ tui anai. Ơi Adai pô laĭ ñu. Ih ba bĕ abih bang gơnam črăn 10 boh hlâo hlăng. Pioh bĕ amăng tông kâo, kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang kâo. Ƀing ih lông lăng bĕ, kâo či pŏk amăng phă mơ̆ng adai, tuh trŭn kơ tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ih, weh glai tơl ƀing ih ƀu dưi pioh. Tơlơi anŭn yơh jing Ơi Adai pô ƀuăn pơhiăp anŭn, jing amăng hră Malaki črăn 3, črăn 10. Malaki črăn 3, črăn 10. Anai Ơi Adai ƀuăn brơi ƀing ta. Brơi ƀing ta lông lăng yơh. Amăng tơlơi anai. Ta či ƀuh yơh. Kơ bruă kơ tơlơi ñu ƀuăn anŭn. Anŭn yơh tơdah ƀing ta gưt asăp anŭn jing tơlơi mơyun hiam či ƀing ta či tŭ mă dơ̆ng. Ƀing ta či tŭ mă kơ tơlơi mơyun hiam. Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn laih. Tơlơi mơyun hiam. Tơ ta pô amăng sang anŏ ta. Amăng đang hmua ta. Ană bă ta. Boh čroh ƀing ta, mơ̆ng đang hmua. Lĕ khul hlô mơnơ̆ng ƀing ta rŏng. Ñu či tŭ tơlơi mơyun hiam. Ơi Adai či tŭ kơ tơlơi mơyun hiam kơ abih bang mơnơ̆ng anŭn. Gă, gă, gă. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh kơ tơlơi anŭn. Lăng amăng hră Mơñă, črăn 28, črăn 2 truh kơ 4. Anŭn yơh jing Ơi Adai ñu thâo ƀuăn kơ ƀing ta. Tui anŭn, abih bang ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Anăm plih hơet ôh kơ Ơi Adai. Brơi ta thâo hmâo pran jua, thâo hluh, thâo dơr mơyang. Ƀing ta či tŭ mă kơ tơlơi čang rơmang. Ƀu djơ̆ kơ anăm anŭn ôh, ta či hmâo tơlơi hơdip, či čar pơtao Ơi Adai, Ơi Adai ƀuăn kơ ƀing ta. Amen. Ƀing gưt asăp Ơi Adai yơh. Dŏ pơ lŏn tơnah anai ñu tŭ kơ tơlơi mơyun hiam kơ tơlơi hơdip. Laih bơngăt ñu thâo đaŏ gưt asăp Ơi Adai. Ơi Adai ƀuăn tal mơnit dơ̆ng ƀing ta či tŭ mă či čar pơtao Ơi Adai hlŏng lar. Ơi Adai prăp mĕt laih kơ ƀing ta. Amăng hră Dua Tlâo, laih kơ tơlơi anŭn, amăng črăn 25. Tui anŭn jing sa tơlơi yôm biă mă, bơ kơ ƀing ƀu thâo hluh kơ hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Hơget Ơi Adai či yap ñu. Tui anŭn ƀing ta či thâo krăn, Ơi Adai či yap kơ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh, ƀu thâo hơdơr bơni kơ ñu lĕ, Ơi Adai yap ƀing mơnuih anŭn jing ƀing mơnuih soh. Anai yơh, yua anŭn kơ Ơi Adai yap kơ ƀing hlơi ta hlơi, jing ană čô Ơi Adai lĕ, ƀu gưt asăp ôh, ƀu ngă tui ôh, Ơi Adai yap mơnuih anŭn jing mơnuih soh sat. Ih lăng amăng hră Êsai. Êsai črăn 1, črăn 2b, črăn 3, 2b, Êsai črăn 1, črăn 2b, lĕ črăn 3, 24, 25, 28 lĕ anai. Kơ ƀing mơnuih ƀu thâo krăn pô pơjing hăng pô čem rong gơñu, gơñu či răm rơngiă, ƀu hmâo bŏ dơ̆ng tah amăng lŏn tơnah. Anai črăn 1. Ƀing hlơi pô ƀu thâo hluh kơ hơdơr pô pơjing, pô čem rong, yap ñu či, ñu či răm rơngiă amăng lŏn tơnah anai. Ñu ƀu hmâo dŏ amăng lŏn tơnah anai ôh. Tui anŭn yơh, či ƀuăn ñu laĭ, kâo hmâo čem rong.